idi anugan dat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngami di sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpagada. Tawin meta tinaglabas rinuruwag ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naglata kinit kita into nagsarang ka kung silapan ka ipasulit tutoy mata ako mitakit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparing na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawikan na ang meres mo't nagpinduta. I am sorry, damage has been done. Tsak meting pangarap sa maituran balay gigit masarakan kalpasan nga siya ket panawa. Takit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparing na ang nagbiyagang maawan ka ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka bareng nung kabailak to aramiden na ikaw nagsarap ka kung silapan ka ipasulit tutoy mata ako mitakit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparing na agbiyak kang maawan ka.
subalitan, hindi na kaya't nasawi. Maawan ka, di tinakim, kurang akla, panawi. Nuso pagpunaan, nagikan ay ayaten, kay teme ilaglagitem, di ka kuman sinubyanan. Diyan kuman nagpapakitan, tadyak kaya't ngayon ka masaktan.
Parbaon no agriin apa nagugot iti kamote mangisaan sa agiwayway itinuangan nagagit ni Uncle Bertie nataripado iti dingwe pagulida na nasken ang tuladan awan ganyan at banog inaldawlat na asumalog uray maka sinit pa iti pudon nakaragkad lagta uray at dasang ubanit na agpastor nuang iti panakainanana kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti malemen tati kayat na rumang ay panagbiyagen nunal pas tirara eten apa nagbirong panggedanen alatiro tadandanin panag-aapiten ngem apay tanalitan taabagam nalpay hindi na amuam ti presyo iti pagay di Uncle Bertie di pa'y umisim na panpayket di nagiinumin ngem kunana sumulit ang next scrapping sumarunua pa nagtatalo raep ket say kaket kimaton doble pa'y di presyo ti abono awan pa'y ket nanong regasyon de gasolina iti padano di Uncle Bertie nangisalda taltalon dinansa ang masakan na di makeren iti pamilya na di baro nang agpaspasaket ng asawa nagragsan ti pagkasar na balsedito'y balsedita ngem nalagunan tay may sanga hektarya kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti malemen anya narigat di malarumang ayen adda na pukong ni Uncle Bertie isupay yan nagpapagatas alatiro madlawalo makayen adda may sa amalen nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkakape nakamuleng-leng awanen iti matalon ita amin ang nalagon awan pa'y ketken kwa namang karipaton Parbaon no agriin na panagugot iti kamote idi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie dagiti anak na agraman apugo na nagraranada na panbimisita dagkel nagbaliwan dagiti anak na iti kinagagen imaladaken kuana adan inhenyero doktor ken ang pugada ni Uncle Bertie anyang nataobrana kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti malemen hindain anak na ang pasiyari nalagunan ti dagdagana tapi nagpaadal na ngemitan mansyon initi balay na si kangay karuba ang mamungkat isuna ni Uncle Bertie tatantay isuna aramin itati amin kadatay nga anak na at subalit tay kumamit kenkwana at subalit tay kumamit kenkwana para ka di kita akin request ko pati siya request ko dito pahiram oras na
nabulod ko. Ebeng nalae, kainang tiruke, tay mabubudang kaniyang nakikete. Lumay na sae, ngemday to'y tiruke. Amo adakis, tinta aramide. Jak may turekay, nga inang buyae. Panagluan na, kapukan niyang lae. Jak may ipon, nasa empty lang kami doon. Kapulang kinaya, ang pinulot ko. Ang lune, nagpalinap ang daro ko. Nagpaadite, bisan ko ang pagkuko. Utusan ka, naisutay subyana. Usukin bigna, isut at daan ka pinga. Awan itengel ko, nga mangikot kenta. Rudi lang to'y ayan, gawin nakin parik na. Diyak maipton, no sa empty lang kami doon. Gapulang kinaya, ang pinulot ko. Akilure, napalinap ang daro ko. Nagpaarite, isan ko ang bukbuko. Kapsat Paula, ang pamerenda ka man, doa kay kaniliwa please. Mabisina ke. Apay matana, apay nga dadabot-bot to'y bulsa ka mo. Yes! 501-105. Ate Virgie Marana, numawid. Yes! Yes, I'll be watching! Lumay na saen, himday to'y tiruke. Amo kadakis, tinta aramide. Jak may turekay, nga inang buyae. Panagluan na, kapukan niyang lae. Jak maipon, nasa empty lang kami doon. Kapulang kinaya, ang pinulot ko. Ang lune, napalinap ang daro ko. Nagpaarite, isan ko ang bukbuko. Diyak maipton, nasa empty lang kami doon. Kapulang kinaya, ang pinulot ko. Akilure, napalinap ang daro ko. Nagpaadite, isan ko ang bukbuko. Maraming salamat po sa mga love. Yes! Ayan! Napudot siya. Ayan, kanta na bulwan, hulog nga, ayan!
Nunatangken jay bukel ay nyog dayta. Wen, narang ko nalagat nyo. Nunasilap jay bukel kamatis dayta. Nunakulog jay bukel Ibong dayta. Nunakuti jay bukel Sikog dayta. Kaya parang kadagad yung mahilig si Bukel-Bukel. Aha. At lagay si CJ. Manag bukel. Bukel, bukel. jay bukel tambo-tambo. Yeah, name mas DJ. Nuna labaga jay bukel bugbugay o. Nuna ngisit jay bukel takit kaldi. Nuna sileng jay bukel leko leko. Hamot amin nang isip na tumasika si kamot. Nuna tangken jay bukel ay nyog dayta. Nuna silap jay bukel kamatis dayta. Nuna kulog jay bukel ibong dayta. Nuna kuti jay bukel sikog dayta. Jay bukel ibong dayta. Yeah. Nuna kuti jay bukel sikog dayta. Nangyari kanya ko Maren. Thank you very much. Thank you. Okay, alam mo na, maraming salamat.
It's an Oyoboy production. Anda inak na sabat umakit ngem na lapsat inis ma kitkimit ma nagtibayo tuy kaungat no tilanga tinet paudi di pa maginawaw sexy at ang wensan ti 60 nung ay na kailat makagargari umakit nga agpaiso napigsa pailat inababato makaalino ti patong na makaparuso pailat kinina agbabaketa isut kun nada kanya uray manuy uyawen dat di damit rikna tuy marikna agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at tadlangit awan sa pulim di kinasamit arakok na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim inakinagaget kakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulim ti kinasamit arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim inakinabaget dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna kudno nga agbabaketa di dangamin na muti ganas di bakit akainayan ayat di dangamin na muti ganas di bakit akainayan
Dudumten itinratiin na atap nide Diyak makaina bumangnag nga agita kapapanunod kenta nangipot pa'y nagtinasunog ka ulon mo meten di din nagpapakita ni tawag awan mauray ko sarong ka mo iliwet piyag ko nagrigat kayam no di mo kalurang niya'y ayaten di na pagtanain di panunod kenaken agal alingag at paspasong at tingkay dadating ilim ken sengka tiyak mabaelanen kasanubay itan taawan ka awan sa dagat awan mangliwliwa nindupay kasta mangdam na maaklat ka agsubli ka buklen manendi ayat ka nagrigat kayang nudin mo kaluran niya'y ayaten di na pagtanain di panunod kenaken agal alingag at paspasong at hintay dadating iliw ken seka tiyak mabaelanen iliw ken seka tiyak mabaelanen na iwawan awan direksyon na nagbalik ti amin sipud sumanday ka sinuwang ti puso
ka sa kumarik na magkakatsidong ko ito'y tiyak ko agyaman na ti ayak mo agyaman na inadong mo hanggang lain na ipateg ka kung patibiyag na dungdungweng ka agyaman na iayat mo agyaman na pamateg mo konti puso king panuno yung pandaling siksikan konti puso king panuno yung pandaling siksikan Dinaggadla parigate nga agunoy dita sadya nabayagen agayat ka nabayagen agusto ka ayat marigrig na ken ka iti tunggal makita ka nagsakot nagpayduma ililiwet ama prusan ka ililiwet ama agkan ka tinapod mo ay ayaten ka awan oras adi ka sa pulen awan oras adi ka panunutin na imarkakan tuy nakin tuy ayat ko para ken kalaen yak aktal na amang ibagbaga asikat tiyak ko ingganat ingganat yak mauma amangayat ken ka ay ayaten kat nagpayduma iti tunggal makita ka ragsakot nagpayduma ililiwek ama prusan ka ililiwek ama agkan ka inapod mo ay ayaten ka awan oras adi ka sa pulen awan oras adi ka panunutin na'y markakan tuy nakin tuy ayat ko para ken kalaen yak agtal na amang ibagbaga asikat biyak ingganat
kat naikari para kanya. Saan ko mga siya di pabasulin no narak-rak tayan kelangin-langin sikat na lawag anang baybayan sana klaam mo nuwag tuog ka umanay ken-kan makita na iti maminsan umanay ken-kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate kaniya tinipelak di gumura diyan timpaga imbes ngay ay wenak saan ka inda danes na kasta kati tinapuno nga agaya siya ipabasulit tumarak-rak tayan kelangin-langin kasikat na lawang anang baybayan sana klaam mo nuwag tuog ka umanay ken-kan makita na iti maminsan umanay ken-kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate punpunuak nagkurkurangan kaniya tinipelak di kumura diyan timpaka imbes ngay ay wenak saan ka inda danes na kasta kati tinapudno nga agaya kasano nga ipatek ko di kasken ka martirak na puso ayat mo jak marik na at patek ko jak marik na tadungo kasanuwa jak kuten panagtuog ko inon punuak nagkurkurangan kaniya tinipelak di kumura diyan
pakan. Imbes kay ay wenak saan ta, inda danes na, kasta kadi tinapudno nga agayan. Kasta kadi tinapudno nga agayan. Kasta kadi tinapudno nga agayan. Apay nga ta ti lalaki no kas asawa na, nakasamsam it panagayat ken pamateg na. Kanayon nagragsakrik na ken rupa na, di na pay kayat mayadayo ken bakit na. No naglabas manunatawen pa nagdemnada, nilalaki kasla isuntay mauma. Aglalo no malukoy tungti barkada na, agsapul kun sa bali babae apagragsakan na. Agsipot-sipot ka tuwag babae ka, ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manong nurumwar ka, ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka, narigaten manong baka day takukwam ket puten na. Titawen na nalablabesen ngem 40, itirik na agsublit ka banwagan na. Agsapulin babae akalaslas bangan na, sa bali aputahe itikon kunana. No nagsasarak daniti barkada na, at dalata tay babae ti tungtungan da. Kantsawan da tay kadwada ngawan aramid na, kapoy kanot lalaki nga awan ti chicks na. Agsipot-sipot ka nuwag babae ka, ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manong nurumwar ka, ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka, narigaten manong baka day takupam ket puten na. Agsipot-sipot ka nuwag babae ka, ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manong nurumwar ka, ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka, narigaten manong baka day takupam ket puten na. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka, narigaten manong baka day takupam ket puten na.
Tsaka mondo kasaluka sengit nge malagit na ngata nabukod mo kay siksika uy buyae tetrago ta adwa di mo kadila marikna may di bara ayat kukenta tapmusika ay di unay maila alang sursurat ko tain ka ang basa ngeno di mambe tarik na pagdayal ka tumawag ka urunayek katawag mo biyak ko tapnon may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko bukod mo tay siksika buyae retrato ta adwa di mo kadila marikna may di bara ayat buket ka musika kay di unay maila parang sursurat ko tain ka ang pasa ngeno di mamde tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek tatawag mo biyak ko tapos may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko urunayek tatawag mo biyak ko tapos may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko sikala lagi ko ita taadaan si mapaka dakur-kurangan sabay kumaan tag mapunas gurang kaniya masulakit ka nonay atawe anabukawan dita
pa'y mapuras kurang kaniya amo adake nagpasulak kita nonday atawe anak bukawan kita kari ken ka jak na tumpan ida anu gute na yaw awat dai tuirik da isu asana sika nakunut kawan din ka ngempat cenat kuman na ay ayanin nagpasulak kita nontay atawe anak bukawan kita di kari kita jak na tumpan ida anu gute na yaw awan dai tuirik na isu asara sika nang punut kawan din ka ngempat cenak kuman na ay ayatin ka ngempat cenak kuman na ay ayatin ka
kanton mapukaw dito'y lagip ko. Muray pa'y ang lawas ni Tawe, ikariken ka asika si kalae. Di ka masursuro niya ko alikate. Muray ba'y andaan mo ichay tande. Sa dinuman di ayan bugyak ko, kaya't kukumakin na day puno arapa ako gatikat mo mapukaw dito'y lagip ko.
Ilocano. Para po sa lahat ng dakilang. Iladawan to'y riknak, balalo nga ayat ti marikrik naksaan nakamauma, amang buybuya ladawan, o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y riknak, tiyak magawidan tumrem aluluwak kaput ragsak. Anak pa ito maagyamanak, panangawat mo kaniya. Awan makaartap kinaragsak, ken kinaong biti narikmat, keksa paita awan patinggana.
Siyak mailadawan to'y rin na palalo nga ayat di marik-rik nagsaan ang ama-uma amang buy-buya ladawan. Oh, ayat ko saan ko malapdan to'y rin na siyak magawidan tumrem aluluwak gapot ragsak anak paiduma giyamanat panangawat mo kaniya awan makaarta ka kinaragsak ken kinaumbiti darikman ken sapaita awan patinggana iti sinangal tanga ayan ayan agkakasamit akarin-karin anak balin asaksi gapuken ka rimbaniyag aglaw-law ko sikat ng Ted Maris lubong ko sikat ng Ted Maris lubong ko. Di mo kad malagkit kay diin ta panagmay-maysa sirok na slag abulan lugar nagimnasan sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan itak amariknan barang day taayat di ka man nagkitakit pamraya aglain-luken ka ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak at dantuken ka no sikat umununa para kanyak jak tumarambig day taken ka
mo kad malagi day diinta panagmay maysa sirop na slag abulan lugar nagimnasan sadyay na inyaplagdan itiinta pagidaan sadyay anay matangan pakabuklan ang pagpatpatayan ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak hadan tuken ka nusikat umununa para kanyak jak tumaramid day taken ka para kanyak jak tumaramid day taken ka Isem makapabiyagak kamurmuray daw ikay mata kenisot makagas kung liliwato'y kaunggak isem madugi sawet na at isem makagura at isem maray awet na ka kenisem pamamuskagan ka uray at damit kanyak arigat uray bay nuag pupong tutak uray bay nuag paspasok ludak tuis manakrik-nak mapagmayan isem, isem umisem ka man biyak ko lawlawagaman ti baru kungku taisem mo isut mga iayu day ti pusok napnuan ti lindo isem makapabiyagak kamurmuray daw ito'y mata kenisot makaagas mangliliwato'y kaunggak isem madugi sawet na at isem makagura at isem maray awet na ka kenisem pamamuskagan ka uray ang damit kanyak arigat uray may nuag pupong tutak uray may nuag paspasok dudak nuis manakrik-nak mapagmayan isem, isem umisem ka man biyak ko lawlawagaman ti baru kungku taisem mo isut mga iayong day ti pusok napnuan ti lindo isem, isem umisem ka man biyak ko lawlawagaman ti baru kungku taisem mo isut mga iayong day ti pusok napnuan ti lindo isem, isem umisem ka man biyak ko lawlawagaman ti baru kungku taisem mo isut mga iayong day ti pusok napnuan ti lindo
malabdan daytoy rikna nga agladini no sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsinga dua nga puso magpinpin natin tunay awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan uparta tuwing nga ayan sikalat makarignaat di ka tupulos malipatan na minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tatimdeng ka anang paraniag nalidem alubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray ang kandito'y dena jak maepe tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit na awate tinagsinga dua nga puso nga pinpinate tunay awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan uparta tuwing nga ayan sikalat makarignaat di ka tupulos mali